Beli. Good. Bang. Hei. Mikir. Good. Cang. Apa nu lagi? Pragat ciplak-ciplak ibarat. Kedelé ni nala, mina medé, bakat kadu ngangkat gemal. Mina sing wangsing-wangsing, kang ngomong kami suruh. Ini mana pergi ngekos. Hah, kantongné kulitné kawan. Dia kantongné kulitné. Kuting kulitné papak. Suka. Iya. Modél saja ngaturang ayah. Mantap, Pak. Inggih, sedurung titiang nangiang atur, lugrayang titiang aturang sembah pangastungkara duéné. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Sekaa gongé bemet gati ngamelang topéng ini, weh. Coba ci pikir, Tut. Nah. Bo pang kuda kadén ngayah di Sangsit. Bo pang kuda kadén ngayah di Sangsit. Bos mari ugaséné 10 dina di Pura Segara. Pura Segara. Mari ugaséné Pura Dalem Kelod. Benar. Pura Pasupati. Dadia mari ugaséné wén Pasek Gégél di Kautan. Saja. Jani bin di Pura Dalem Kaja. Apa kalau omongan jadi nih? Wih. Wah, amuné beli oné ngayah di Sangsit, ané mengada beli éra tukang nawang ci. Hah? Tukang seduh kopiné tetep ento-ento déh. Mengati-mengati kena nang tukang seduh kopiné to. Ané jagat tetelu tetut. Hah? Ané besik gelem-geleman. Adi gelem-geleman. Oh, né wayoné asal hukum. Ané ben aku min. Oh, min. Mau makaca lah kedua. Oh, min. Salah tu, tapi luar biasa mau itu. Adi gitu. Magenepi bisa ngaé-ngaé. Hah? Ngaé jus dua. Adi gitu. Ngaé loloh bisa. Oh, bisa. Bisa ngaé loloh. Nama dagang loloh anaknya. Hah? Adi berpikir beli éra mana? Adi. Di Pura Pasupati ngayah iya nyeduang kopi. Hah? Di Pura Dalem Kelod masih iya nyeduang kopi. Iya, masih nyeduang. Di Segara masih iya nyeduang kopi. Hah? Jani bin di Dalem Kaja masih iya nyeduang kopi. Berpikir beli. Apa pikir beli? Ini saya désa apa medagang kopi pun dia ketemu. Sing ja kéto beli. To adané ibu kéto adané madan. To adané madan apa adané? Hah? Yang cara di Jakarta. Oh. Trio Macan Sejati. Ada trio macan sejati di trio manis cantik nih, Désa Sangsit ento apa ya? Wah, sok tau. Adi bani cang ngorang yén to trio manis cantik nih Désa Sangsit. Adi bani. Dija ngayah iraga, pasti ada ibu to. Oh. Apa nelané jegég-jegég sing kéto? Oh. Kondén karuan bani nyeduh tukang topéng atau kopi. Kondén karuan yang ngayah. Di apa bawa-bawa jak telu to sing taén mapupur. Oh. Di kéngkén mapupur, cek saya berakos di bawang deh. Belang-belang. Sing belang, terus ci beler-beler, cicuk. Sing belang, artiné kombinasi rua bhinéda. Adi rua bhinéda. Moané Jepang, hah? Baongné Afrika. Artiné ulian semangat nekal ngaturang ayah. Semangat ngaturang ayah. Ngayah iraga ditu nyeduh kopi ngapang jaja. Bener nindihin ané madan karya. Bener. Oh, kéto semangat semeton. Kéto semangatné, Bang. Tepuk tangan dumun untuk semeton jagat Sangsit. Bungoné ngaturang ayah jagat Sangsit. Hah? Kondén taén nepukin purané di Sangsit suwung. Maksud beli? Tetep ramé di asto. Oh, tetep ramé. Tetep seguyub kramané nangun ané madan yadnya. Hah? Inget beli kén gending panglingsiré maluan, kén gendingé pekak. Cakup-cakup balang, lung gigi, lung pengancan, tumbuh gigi, pecat majalan. Cakup-cakup balang, lung gigi, lung pengancan, tumbuh gigi, pecat majalan. Di Sangsit marep tawang apa artin gending pekak itu, Dut? Gending yang kéto jelék, gending ada artiné to. Gendingné jelék, kandungan makna filsafatnya luar biasa. Eh? Apa artiné to? Cakup. Hah? Cakup, cakupan tangané makakalih pinaka cihna bakti semeton Sangsit majeng linggih Ratu Sesuunan. Hah? Bala. Bala? Bala adalah kekuatan. Nggih, dulu. Siapa? Sing nakal ngaturang cang. Bala. Bala. Bala adalah kekuatan. Kekuatan. Uling dija tekan kekuatané? Uling dija? Kekuatannya datang dari persatuan. Hah? Luung gigi, luung pangancan. Artinya? Persatuan antara generasi muda dan para panglingsir. Hah? Yén suba generasi muda sangsit dan para panglingsir bersatu, Hah? tumbuh gigi pecat majalan, program apapun yang direncanakan oleh semeton titiang ring jagat Sangsit akan selalu berjalan dengan baik. Kok putus bungut ini nuturang sastra. Eh, kalau cang heran ajak beli. Ané makada ci heran. Amun to cang ajak beli ngigel ka Sangsit. Hah? Ngidang dén beli nuturin krama, nuturin nyama-nyama dini. Nah, swadarma dadi tukang topéng. Kuala yén cara dirgamayang cang beli to sing ada lén cara babaang polih. Apa? Nu babaang polih, nawa beli babaang polih. Apa ngaran babakan polih? Anggon baang anak ada, anggon awak iba padidi sing ada. Nuturang anak beli dua, makubuh bungut beli nuturang sastra, nuturang filsafat. Kuala beli manyama cang dua gitu. Oh. Beli manyama anggon cang nyama kelihan, cang anggon beli adi. Kondén ada, apa nama jalan, sastra tutur beli né jadi dunia to. Nén alu terus. Adi keras nyén cai. Sing, mumpung sing ngelah kanda jani, masalah jumah bakal tutur jani gitu. Dija masalah ciné. Yén saja beli ngidang orang krama dini bersatu. Bener. Pantas ngidang beli bersatu jak cang. Oh. Kéngkén, adi sing ngidang beli bersatu jak cang. Apa ci bani ngomong gitu? Yé. Oh. Ipuan. Bener. Ipuan, panak cang masadu mulih. Oh, kéngkén. Sing bangun balé TV kén Pak Ayan. Adi sing bangun balé TV, oh, Pak Yan nak TV baru. Beli TV baru koné beli. Oh, masalah TV baru ci omongan teka Sangsit. Sing, Bang, bener déh, Bang. Beli TV baru, dija beli TV. Di pekan, di pekan. Ini, oh. Ada nyaman beli cang, ada TV cang. Kenapa yén saja beli manyama jak cang, sing nyama beli nang TV naé. Kemudian nak lén beli, beli TV. Oh, cing ada TV. Cang ada TV, beli pura-pura sing nawang beli dini. Bener, TV ciné jumah to kadep. Oh, 14 in. Hah? 14 in. TV-né 14 in amun bokor itu. Kan cang, cang nak kepentingan, cang. Oh, bener. Oh, pang ngidang cang beli uman kucit, pang ngidang cang mayah utang, anggo bas. Adep cang TV to. TV ci kadep. Hah? Tut, ya. TV ciné ukurané 14 in. 14? TV ciné to cara kakul. Adi kakul. Gedénan umah kén ukudané. TV ané mara beli di peken pang ci nawang. Cara cekcek. TV apa cara cekcek? Tipis némplék di témboké. Oh, ngalih TV-né tipis. Di ngalih tipis pang gedé layarné, Tut, sing cara TV ciné cenik. Gedéan umah cara kakul. Norak TV ciné to TV maluan to, Yan. Oh, TV maluan. Oh. Di kuda beli TV cekcek to? Di 3 juta. Men tunian adi jumah nyemak darang nasi. Beli TV aja 3 juta, bani tunian panak beli mulih, cang nyemak darang nasi. Meli kurenan cang pinang telung tebih, duang tebih didiana ngamah. Sing didiana to. Keturunan ngaba tebih mulih bin pameli pamangan masih nahar. Beli TV 3 juta, bani meli darang nasi, beli sing bani. Nah, kepepet. Ento beli maran nutur nyama dini beli bisa. Oh. Kuala anggon awak beli sing padidi sing ada. Ento madan beli sing ngidang ambu wiwéka beli sing majalan. Makanya ada né madan pragati musuh, para ring ati, metuania tanana mata ring awak. Sing perlu beli ngalih musuh joh-joh. Oh. Apalagi beli jak cang kan musuh. Oh. Karena mapan di awak beli napa ada musuh. Oh. Musuh ada nenem musuh to. Oh. Loba. Oh. Otak beli sing majalan, oh, ajak beli nutur. Ngidang beli nutur panjang, jani di Sangsit harus bersatu koné. Harus ngidang kéné, harus ngidang kéto, ngidang maturan. Kuala beli jumah sing ada. Kéngkén beli kal ngidang nuturang anak kal gugu kén anaké. Oh. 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 Kéngkén aja nutur. Oh, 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 oh. Oh, besuut sih. Iya. Oh, sing dadi kéto. Sing dadi kéto. Harus bisa ngomong. Harus bisa, pang sing di kadang ngadep tutur. Oh, raga di keluarga malu beresan. Di keluarga uli di cenik raga harus tawang, uli di keluarga raga harus bisa membina keluarga, mara negah-negah. Di keluarga beli nu nyak keluarga beli nagih mimpin bumi. Sing dadi kéto. Sing dadi kéto. Nah, wayah tutur cinian. Sing canak nyamor, ini beli pelih, cang kan bisa nutur orang kéto. Oh, bener ya, beli pelih cai nuturin. Ah. Cai pelih beli ngorahin. Itu tujuan iraga. Bener. Ah. Dua isian. Oh. Adi gedé, Bli. Kuala kéné, Tut. Kéngkén. Yén ci nuturin nyama kelihan, sing dadi marané ci nuturin nyama kelihan. Budi aja sing dadi nutur nyama kelihan. Itu aja nyama kelihan. Oh. Mémé, bapa dadi nuturin yén saja antuk laksanané pelih. Patut iraga ngingetang. Patut kén carané raga mamarek dini. Oh, bener. Apa madan parekang? Apa madan parekang? Pak. Apa né paekang? Apa paekang? Inggih Ratu Betara paekang. Oh. Iya, anu nyén sungsung iraga to paekang. Yén sajan ba nyerendeng, patut cara ngelah mémé ngelah bapa. Oh. Pelih pajalan mémé bapa patut iraga meneng. Pang seken lejegjeg pajalan mémé bapa tu tujuan iraga dadi agama Hindu. Yén ba nyimpang, ngudiang iraga milu nyimpang. Oh, bener. Harus to tegtegang. Pang tetep iraga sugoyo bakti ka Ratu sesuunan. Bener. Harapan Ratu nangun ané madan yadnya. Ah. Kuala kéné nyentut. Kéngkén. Yén iraga muani-muani dia meragatang yadnyané sing masih pragat. Harus ada peran seorang wanita nih, aduh, milu nyangkepang yadnyané. Oh, harus ada wanita. Kalau ada yadnya, Ah. cari raga ngaturang ayah oleh LSM Beli Braya. Beli Braya, eh? Beli Braya. Beli Braya. Beli artinya nyama kelian, Ah. Braya artinya paiketan pasemetonan uli dasar ati. Benar. Ayah sajebag jagat Buleleng, topéng wali sidakarya, prembon lan carut alang secara gratis sing mabayah. Sing mabayah. Apa ané makada gratis? Apa makada gratis? Sing ya ada lén, bakti kapining linggih Ratu Sesuunan. Bakti kan Ratu Sesuunan. Ané kaping kalih. Semangdéné prasida rumaket manyama braya masemeton, sareng semeton-semetoné ada di jagat Sangsit. Pang raket raga masemeton. Ah, bener. Nah, dari kéné to, Kéngkén. Ngelah nyama luh abesik, kaukin malu nyama. Li, iya milu ya ngayah, Li. Oh, bagian penyonen nih, milu kan mai. Adi kala ini iya. Ya, ya, ya. Nah, nah, mai ngarang milu, milu, Li. Ramé penontonné, Li. Oi, bak, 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 ini bak. Op, op, op. Eh, apa, op? Op, sekan gambarnya, op. Ini yang masuk ya, di sana. Hei, diam kau. Ada cara cepit ini ngomong. Wah. Eh, Li, op, op, op. Kalau balik, kesenangan gamelan, kéngkén. Kenyal ya, ini, ini kalian. Oh, oh, oke. Eh, Li. Kopi alu enak. Oh, jero Santi, oh, jaga ini, ke. Wih. Ih, Santi, oh, jaga nyak, begong. Ay, coba belah, cuma kejang obat apa, darah nyaman ini, dini. Besi sama Mbak Santi ditu ya. Makejang punyahan. Wah. Ayu Santi minum timpalé punyah itu. Ah, adi aduh no gitu. Ya, mana makejang buduh, Raden. Sujatiné lah buduh makejang dini, Li. Ada buduh, beli buduh masih dini ngigel, ngéngkén ngigel dini. Mana ngaturang ayah? Oh, ngaturang ayah gitu. Ada makejang orang buduh nih. Nyai mana sekan buduh? Iya. Dua aja ngigel di kumin di pedidi. Iya, nah mula buduh-buduhan. Jam umah aja batis ini, mana sekan dekel saja batis. Dia caca dina sebilang yang ngigel caca dina deh. Ini tuh biasanya selegenti ya. Hah? Aman di dalam kelod sing ayah. Sing ayah. Di dalam kaja pasti ngayah. Nah ya. Aman di dalam kaja sing ayah. Hah? Di dalam kelod pasti ngayah. Eh, Bapak. Apa makada kéto? Apa makada kéto? Kamane tah abesik selegenti jak kekunane apa? Sing kéto. Sing kéto, Li, sing kéto. Sing. Sing. Nah, apa mana dini apa nang ayah? Oh, paman, asik apa ayah. Biasa kudu bebuntu kati apa karo omongan, sing tawah masih. Apa kada karo omongan? Ih, ngaé pantun lalu yang nah. Wih. Aja semetoné dini. Oh, pantun. Oh, pantun. Kepecat tuh meli beton. Hah? Swastiastu semeton. Oh, ada orang mati kan? bé to. Nya, ya kau eno. Eh, panak nyainé mabalih. Panak nyainé mabalih. Panak nyainé mabalih aja. Sing ke bang ke pura, Li. Ada gitu. Apa sing tawang bapané kéné? Yén tawang ya. Oh. Ngerimbuk cuma ya. Purna nyainé mabalih jani. Makané sing ke bang ke pura. Sing mabalih. Sing mabalih. Kamané anggoné. Ah, sing wis kamen anak kompak. Eh, mara beli nelpon tuh sepanan yang nyemak kamen. Wis sepanan nyemak kamen. Sepanan. Langsung ke pompen. Makané kamen punane mekat kamen. Oh, kadang beli kamen sing bang gati. Nya sing mang. Punan yangé. Mari sing mang beli kamen. Tuh beli kamen, kamen ini dari sebuah angon, kos ke tangan. Selegenti lah ada nih angon. Oh, selegenti. Wih, oke, itu semangatnya aturan ayah. Siapin kamen punane masih sing kengken. Sing kengken. Apa nyai gedeg? Adi, adi gedeg kéné ya sing juari ben. Ada tuni gebuk ditu. Lengarné majenguk ditu di penarukan. Nah, cak itu mau lengar di. Ica nih. Ica yang gebuk. Engkelan di penarukan. Ih. Yuk, saya bilang ayah. Milu ben sepadu nunang mesin. Eh, sing dadi nyama-nyama gegaén yang itu. Sing dadi nih sing juari dini ngomong ah. Makané yang sepanan oh. Aduh, aku kada bakat omong ah. Nah, apa ya, wé, ipannya ini laku mini ini. Ih, baru ini dia yang sing juari yang Ijel apa? Takut ya, Li. Takut kan, Li. Ih, Santinya cobro. Santi nyén. Ento sekan gongé. Cek, nak nu sibuk, ya nu sibuk ngamel, mesti sing ati aku mayang. Ini panayangnya bener gati ini. Panayangnya sebilang tapi kena, ih, Pak Santi. Hah? Ih, buaya kayak tangan. Buaya kayak tangan. Wé, adi ngemping iki mingkinang nih, mari. Yang awakné lah kan gedeg banget lah. Lah, adi gedeg banget deh, sing kengken nih. Nyai, nyai kan ngayang engken jani nih. Sing, ama gitu kan, ngayang menggendeng apa ngenggal, kuda kan kijo biar mak ngigel. Oh, aja lah kan ngayang ke pengastulan, wé, ini wajar lah, waktu jam siap bang bawa sengket itu. Oh, gitu. Oh, ini kan ngayang menggendeng. Wih, gedenan jam. Ngayang menggendeng yang di. Jam bengkelnya apa? Sing ada lu. Sing. Eh, baru jam 3. Bangke jam 3. Jam bangke. Eh, sing aksesoris nih, Li, geng. Aksesoris nih. Yang bangke nak aksesoris nak. Apa jam 5 nih, Li? Jam 5 kuang embodi. Eh, si, yang nak butuh dia ada opo, iya apa opo, iya. Ayo, adanya apa dari YouTube? Opa oye. Oh, opa oye. Oh, opa one. Eh, si kaki oye. Adi longja adanya opa, Li. Sakit. Eh. Apa? Wih. Mau kerja ngalahin orang-orang opa oye. Eh, daripada ngayah menggending ada ngayah ngigel nyai pang ramean. Ya, ini ngayah menggending kan ya pedidi nyai menikmati. Oh. Yang ngayah ngigel ya ramean nih, dah. Oh, cocok. Oh, cocok ya, Mas. Bener, ngayah ngigel ya ramean nih, dah. Kenapa kenyum ya nyaman nih? Aduh. Kadang buat anyang-anyangan. Nah. Apa Santi? Apa, Bapak Santi? Gamelan joget alunné, unen-unen Santi. Joget alun nih. Eh, sahabat langsung ada pawul kendang, Bu. Eh, jogetan alun. Jelas aku udah Bapak Santi. Eh, iya, ini kemakan. Ah, ini aing wani yuk. Ada jogéd kanti morosé, kanti pengpeng. Sing mengelok kanti jogéd. Aduh, oh, malu ampura nggih. Malu. Kirang langkung. Malu kadang sih kayak bapak ibu mokoh tuh kadang lakar uling diundangin tuh. Sing yang takutnya kan kesemua ya geli. Kadene ada demit yang ini. Jelema niki jelema. Ampura ragu nggih. Amun tepuk tiang, ampura ragu yang jelema. Put, pun, nah. Ini mesti sang grubug sangsitif nih. Kok bekas kopi dia ini? Bekas sisa-sisa kopi itu kan. Sisa kopi deh. Eh, yuk. Eh. Bang, masalah. Ada apa dilakukan di mana? Ternyata bos. Wih, ada nas cara kedong-dong itu dong. Oh, dah, dah, aduh, dah, lungan tepuk gitu ya, depin gitu. Ya. Depin begitu lungan gitu, depin. Apa sing juari yang di Purnama ini lekad? Oh, ya, di Purnama ini lekad. Sasih Purnama ya lekad. Oh, bisa gitu. Makanya galang gati. Jok muat di dalam. Apa muat galang? Eh, coba laser, laser aja, laser. Iya. Ini baru lengar super. Adi lengar yang ya obat abis. Eh, yuk. Yang. Siwa dah monto macam tu. Oh. Nyi dah ngaturang ayah dini nyarengin di Belayu beli ngaturang suksma gati. Ini salah satu contoh nih, Dut. Keramahtamahan masyarakat Sangsit memang luar biasa. Luar biasa saja. Betul, sareng ini ngaturang ayah ragu di Belayu. Sané dikomandani oleh dané Bapak Lanang Perbawa saking jagat BBT, sakéwala titiang nunas pangampura ping banget, mapan titiang kabanda nyen antuk galah, mangkin titiang sampun jatosa ring jagat Pangastulan, titiang pacang aturang ayah malih drika, mangdina sami prasida kaayahin oleh dané Bapak Lanang Perbawa, kanggéang titiang ajebos kémanten. Atur, yuk. Ya. Suwun malu monto macanda, mapan yajane sampun wasta jangkep. Bener. Ane jani beli sareng I Ketut pacang menang nangkilin Ida Brahmana Keling. Samangdina prasida napak pertiwi pramana nyangkepi nikarnang yadnya. Ah, jadi kayak bunga keperantanan ayah itu di belakang. Oh, yang itu yang naik kopi malu. Ah, iya, kopi. Nah. Eh, dadah, dadah lu. Tong belengar gitu, ini juga dadah lu, nah. Aduh. Londre nas nih itu ya. Nggih, dalem sida karya. Mamrita lugra, amin. Titah lugra titiang parekan Palungguh Cokor I Ratu mangka kalih. Sampun sayaga nyanggra sapepedalan Palungguh Cokor I Ratu. Samangkene sida napak pertiwi tur nyangka pengayanya. Dut. Nyanggra sapepedalan Ida Brahma, Brahmana. Benar. Nang gak, nang, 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 nang.